ஆர்ந்தோ பசன் சதா கலந்தோ கிதபகர புலும் பூலும் மக்கபகிய பிரபுலும் தேந்தலாம் பாகி பிரபுலும் நந்தேன் தனிரூமா பகேலா பாகி பிரபுலும் நபகஸ்தன் சாரி கரீனா பகேலா பகி பிரபுலும் நபகேந்த குருமா பகேலா பாகி பிரபுலும் நம் துங்குரு வினாக கரீனா பகாஸ் குருத்தோ தொலைவில் வேண்டு குண்டிங்க மிருகனா சிருளோ குலா தினேஸ்ரா குலா புரந்த பஸ்ருமா கிம்பிங் மிருகன சிறுந்த மக்கா பாகி சகுலஸ்ரா சிலாம் தகி புண்டா கிந்து சகலக் சகலக் சலப்பின் சாரி ஜும்பர ஜக்கி ஜும்பப்பன் சரின் தோட்டம் பகி கரீனா தாம்பா டொல தகிந்து தாம்பா பங்கரி தகிந்து தாம்பர ஜக்கி தகிந்து புகஸ்குரு தோத்தல வெலபேண்டு சவுர் மச்சுவாக்கு தம்பா குல பங்கரு பங்கரு லாசிப்பு சிக்கி சிப்பப்பா நந்தா கருமா சிலாரண்டோ பாக்கு பாப்பா நந்தே கருணா கம்சி வியாபம் கிலா குரா சிம்பா குக்க பாகி கரீனா சந்தாசிலி கிண்ட கம்சினு அண்ணுவன் எப்ப சாங்கப்ல கம்பகி கரீனான் வண்ணுவன் உலா மத்தே பயோங்கன சுனுவன் சுனுவன் தங்க ஜுமாண்டு கரீனா குப்பரக காப்பகி சுனுவன் சுனுவன் பபாண்டு குத்திக கரீனா திரபினாக பெப்பாகி சாங்கப்ல கம்ரபினாக கரீனா ரொக்லரிஸ்னாலா பாகில கோபினா காண்டு ரொக்லாம் சரணடல நுசா காண்டு ஜென்ற நாரி த்ரூஸ் புப்பூலி புங்க நெய்சி புங்க புங்க நுசுங் நெய்சுன் புங்சுங்கன் பகாஸ் குர தோத்தோக்க பாடல வெல வேண்டு கம்சி ஜப்பங் கிலான் குர சிம்பால புசிரு தூகஸ் பெப்பாகி சலாமத் சலாமத் கம்தலன் கும் தூகஸ் நு கரீனா தப்பு பாபோ தன மக்க பல த்ரோக்லாங்கின் மகந்தாங் கேப்பாய் கிண்ட கம்பகிண்டலன் கும் தூகஸ் உலா நீ செலவு நீ ஏன முலா மத்துரு பந்தனஸ் நிதி ரசிங்க ரச பூக்கள் பாகி பாபா குண்டு சுமு கப்புல ஜூருல தூங்கு கிண்டிங்க மிருகனா சுருளோ
bagian nandai brukaro nandai diring nandai brutarigan nandai brutambar malam san sidiap bibi ku keraseninangku sangat bertambah ayak tutam karina sangat ngajar anak nipuku. Jumpa matahari, jumpa bulan, jumpa jemadi laki, jumpa jemadi beru. Agi-agin ku sope dengan gerang, sope dengan berin. Taran ngayak kena gedang bin, lupa yang batuk, lupa yang ngindun. Taran ngeguro-guro lagi tengah kesain, lupa yang pinaki, tenjenda mari terus kupudin. Singgong belin, pe pagi ngajar bana laknya karina. Anak Lucy sekolah dengan api pagi panjanglah sekolah kena Karina. Cucuk pagi tenar lajar Karina. Naik tingkat kalak pagi atyap tak kena ginting gana. Payok permina bengkilana nindung aloi kata ku ginting amragana sirulau. Bagai, bagai, bapa nandai karinal. Pengakur pengguai mejan di padang, dubas toto berukaro simukuli. Resingal reseng puklah babaku, mereka na toto ku nandang-nandangi ginting mergana, resing nebus ginting mergana sirulau. Maka kurang-kurang hingga kaklu tenteng na penuri-nuriku. Kurang sikap kurang payok hingga kaklu penuri-nuriku, bahasa lebih-lebih duka mesti pulung. Adilah lak bandu tersia, tam rumah pagi brukaro la blok nuri-nuri lebe-lebe indu. Maka min gedang kintu pagi pasar kudali nikahi kake kolu-kolu. Bagi kerasi darah berateng, gedangan pagi puso pratenku. Megi-megi ken berita ginting mergana siru lo si makuli. Bagai brukaro, bagai maron bibina, bagai semana senina bersambar malam. Kami tehete kondo ekel ngencaman tenakankan kami brukaro. Maka tenakkan kami kam nadang-nadang ekanak bintang meriasi malam. Pantekan karo mergana siru, sipulung-apulung asara karang duan dapur rendai. Bagai-bagai nginindung aloi ketangku ginting meregana. Silar ndo bakena silar pilihkan. Maka seolah totong kuman bandu dengan sesurah kandu. Dilalah bandu tersia totong ku sima kuli ginting meregana. Bati paduru turun si bangun gendang tabagenda teriak kendali sapu. Laku pemburu-buru akan pusuh tamete. Dos dibingku bengkilaku silar ndo basen. Bagai bapa nandai karina silar indo bakan. Bapa nandai karina silar indo bakan silar tilisun. Terna totong sunggonge kundesken nandang ikan ginting mergana sirulo. Hadi pulung ke bapak karo mergana sendiri mergana tambar malam mergana rastarigan mergana sirulo. Emkapen kali yang bubu di batai dah ginting mergana sirulo.
Dinyadarkan belum kurang ginting merdana surulo. Kam kape asakai kalim bubu di batai dah ginting merdana surulo. Amin ginting merdana jabagai lebih kubrekan toto ulah tamasan kutuk rulo. Emaka kantir pengatur pengwelah dan diparan bibas toto kusi mafuli. Kam pesa kai kalim bubu di batai dah ginting merdana surulo. Jumpa deki, jumpa pencarin ka tempat di karina. Mejua-jua kula bangra-bangra, bapa sila rendau basen. Ini surga. Lak rengadi-ngadi kami ngatakan bujurku lebih-lebih tu bapa. Sebab gejak kami, maka kamu si ngarak-ngarak kegeluhan kami kerinana. Keluarga besar pengeludokan. Degi nggo siar kami. Nggo isihkan kami. Kehamatan. Narukkan bunga, naburkan bunga. Ibas kuburan. Orang tua kami. Kekelengan kami. Si enggak lebih ngadap kukam. Emaka pasu-pasu adalah pertemuan kami endah. Kam si ngarak-ngarak kegelun kami ibas tahun 2000 sada endah. Berikan si para pasu-pasu nukun tengah jabu-jabu kami sekala-sekala. Lah tole ikjak kami kerana kelengat endu. Beluh kape kami si keleng-kelengen. Ibas kerina keluarga besar endah. Berikan tisik nari mulihka kami kujambur. Ilanjutkan kami ke acara kami, epikamlah tetap jadi syukur. Ibu busi sasak bersalah dosa sini iban kami, gelah kami tetap menunggu ngadap kukam. Bagenda mempertonton kami si gender enda, yendes kami aranak Yesus Kristus Tuhan Ratu selamat kami. Amin.
Jadi sebelum sebenarnya kebaktian tenda, kebaktian lengkap kalak Kristen. Maka perdalan nakari durung-durung, nakari yang dah durung-durung yang dah telu. Sadaku gereja sedang tak memandu gelakkan kita kerana mempersiapkan dirinta perdalan sekali kolektif. Perpulungan simriah hukur gelah tuhu-tuhu kari perpulungan tenda ipasu-pasu dibata maka ibas pemenangnya inda mari degis pesikap ukurta ras kitar pengenes mandibata sibenakan ibas kelar bapa ras anak ras kesak sibadia. Amin. Bapa kami siringan di surga, ipuji dengan ipahaga kami gelar nutukan ibas ingat semegancangna. Sebab tuk dengan ngaku kami maka kamkap bapa kami setuhu-tuhu. Singapkap dengan singkawali perdalanan kegeluhan kami ibabu pertiwi inda. Seh paksa inda Tuhan iberi kenudungan kejua jahan dengan keriakan man kami. Bagi pibutur ning kami man bandu bapa, ija ibas kami dalani tahun 2000 tahun singgo lewat. Kami ngoyar arak kam janah ibas pasen ditaruh kenu kami bangkit kubas tahun 2000 sada tahun sidum pengarapan man kami Tuhan ijena tuhu-tuhu igedapkan kami kekelengen lu tetap menemani kekeluhan kami maka enak rina bansi alukan kami janah tubas pasen ditaruh Tuhan kami ijena pulung ibas gelar sinur-sur nini bulang giting mergana pengeludaukan raskali bubu bagai perasaan buruk kami. Ijena tuhu-tuhu meriah hukur kami bapa. Danah tuk kami enak kina bansi jadi. La arkitekan gegeh tapi buluh kami. Tapi enak terlaksana kina. Arkitekan kam si masu-masu rencana pelaksanaan kerjenda. Maka Tuhan minu kami tuhu-tuhu pasu-pasunya tetap si nemani kami. Danah hartu-tupi kami. Nanangi kerina keluarga kami, anak kami, senina kami, beberi kami, permen kami, tapi kempu kami. Sikin mindaya turna kami ras si jenda pulung, tapi reketeken sadar ras si debanna, laban cerik basingan enda. Enda pendeskan kami kena kebastan lutukan, ijape iaringan, kamlah tetap si mereken keriakan manban. Bapa, ibas Pak Senda, ibenakan kami mengkesingkat ke kebaktian singkat. Ijena kami minum gegeh manbanu Tuhan. Kam negeri simasu-masu kami. Kam simasu-masu singlaksanakan ibadat enda. Gelah tuhu-tuhu banci erdalan alumukun. Buai salah dosa sinibahan kami Bapa alami kam. Gelah tuhu-tuhu kami banci metunggung. Ngedeskan diri kami manbanu. Bagaimana Bapa pertonton kami bas pemenang enda. Mendeskan kami man bandu. Arahan anu Yesus Kristus Tuhan kami. Singgeluh dengar kuasa raskam. Ibas persadan kesaksi badia. Genduari. Seh asal alap. Amin. Ibas gelar Bapa ras anak ras kesaksi badia. Amin. Thank you.
Jadi bagaimana? Adakah kita mempunyai kelebihan daripada orang lain? Sama sekali tidak. Sebab di atas telah kita tuduh, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, bahwa mereka semua ada di bawah kuasa dosa. Seperti ada tertulis, tidak ada yang benar, seorang pun tidak. Tidak ada seorang pun yang berakal budi. Tidak ada seorang pun yang mencari Allah. Semua orang telah menyeleweng. Mereka semua tidak berguna. Tidak ada yang berbuat baik. Seorang pun tidak. Kerongkongan mereka seperti kubur yang ternganga. Lidah mereka merayu-rayu. Bibir mereka mengandung bisa. Mulut mereka penuh dengan sumpah serapah. Kaki mereka cepat untuk menumpahkan darah. Keruntuhan dan kebinasaan mereka tinggalkan di jalan mereka. Dan jalan damai tidak mereka kenal. Rasa takut kepada Allah tidak ada pada orang itu. Tetapi kita tahu bahwa segala sesuatu yang tercantum dalam kitab Taurat ditujukan kepada mereka yang hidup di bawah hukum Taurat, supaya tersumbat setiap mulut dan seluruh dunia jatuh ke bawah hukum Allah. Sebab tidak seorang pun yang dapat dibenarkan di hadapan Allah oleh karena melakukan hukum Taurat. Karena justru oleh hukum Taurat orang mengenal dosa. Lompat ke ayat 23. Karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Haleluya. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Mari kita bernyanyi dari Pulau dan Benua nomor 4. Dari Pulau untuk hukum Taurat, supaya aku hidup untuk Allah
aku telah disalibkan dengan Kristus. Namun aku hidup, tak aku berang, tapi diri yang hidup. Dengan Kristus yang hidup di dalam aku, dan hidupku yang hidup di sekarang, dan berang, ada hidupku beriman dalam anak Allah yang telah menghasilkan aku dan menyerahkan dirinya untuk aku. Dan serasi dan aku tidak menolak kasih karunia Allah, sebab sekiranya ada kebenaran oleh hukum Taurat, maka sia-sia mengambil Kristus. Bertemu kita untuk firman Tuhan. Siung kelengi kami, ibas gedang-gedang geluh kami. Sore ini Tuhan, kami keluarga keturunan Nini Bulang, si kerinana lebih telur ratus kalak pulung keselosendar pepegindar ate kami ngerana-ngerana sadar sideban puburu ate kami teduh laku standan sadar sideban tapi upisi mindo kami kam lebih ngerana man kami kam singelaya syukurkan gelah amin kaige cakap kami basuarenda kami banci usur nulis empat kata andu gelah kaipi silakukan kami banci mempermuliakan gelar andu indeskan kami penyampaian firman Tuhan yang lebes gelar Tuhan Yesus Kristus. Haleluya, amin. Ras keturunan ini pulang lebihin ku katakan selamat tahun baru, selamat hari Natal. Izinkan aku ibas sefirman Tuhan henda di logam kerina turang rasnina selama khutbah henda saja. Turang rasnina firman Tuhan si ateku ku pesuh menbantah bas perpagi-pagi henda ku buat ibas Matius 24 hari. Bagaimana kata anak? Sebab sebagaimana halnya pada zaman Nuh, demikian pula halnya kelak pada kedatangan anak manusia. Sebab sebagaimana mereka pada zaman sebelum air bah itu makan dan minum, kawin dan mengawinkan sampai kepada hari Nuh masuk ke dalam bahtera. Dan mereka tidak tahu akan sesuatu sebelum air bah itu datang dan melenyapkan mereka semua. Demikian pula lah halnya kelak pada kedatangan anak manusia. Pada waktu itu kalau ada dua orang di ladang, yang seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan. Kalau ada dua orang perempuan sedang memutar batu kilangan, yang seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan. Karena itu berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhan datang. Tetapi ketahuilah itu, jika tuan rumah tahu pada waktu mana pada malam hari pencuri akan datang, sudahlah pasti ia berjaga-jaga dan tidak akan membiarkan rumahnya dibongkar. Sebab itu hendaklah kamu juga siap sedia, karena anak manusia datang pada saat yang tidak kamu duga. Turang rasnina si kukelengi wajar kuakap adi basa-basa bagenda kita krina peluas kita teduh sadar sedibana kita kan memang kita krina sadar keturunan terikat ibas darah wajar lid instingka lid prasangka perasaan si kelengkelengan perasaan si teduh ate sadar sedibana. Eh maka bas berbagi-bagi ina ku ingat sada peristiwa nai ketika bibi tua bapa muda ras bibi muda ngeluh dengar sada ketika keempat orang tua si ikelengi ta enda ulung di rumah melin ketika
bibi tua, bapak, bapak muda, bagaipe, bibi muda pulung, litkua sesuatu ibas perasaanku. Sesuatu sila memang sulit kalau kuat nuri kencak, tapi li rasa aman besarku. Li rasa seolah-olah kaipi banci diselesaikan, seolah-olah kaipi lah sulit adik keempat orang tua enda pulung. Ketika orang tua enda berpisah, rasa li sesuatu si hilang. Bagaipi kubas generasi berikutnya, adi pulung kenca bagai aku nabari rasa ralit dor masalah seolah-olah kaiti lahir sulit. Tapi apabila terjadi perpisahan, misalnya si ralit mulih ku siantar, si nabari mulih ku nuraya, kakak tua mulih ku siantar, seolah-olah ada sesuatu yang hilang. Sesuatu yang hilang enda, usur terobati, erkitik-kitik-kitik ada pengharapan bahwa besar masa pasti jumpa dengan kah. Enda usur obatnya. Pernah terjadi secara perpisahan si sangat-sangat mengkhawatirkan aku, janah menyiksa perasaan ku ketika secara waktu kami rasa-rasa berpisah di penjara. Ketika kami rasa-rasa penjara seolah-olah lid sada kekuatan si lalit di baskala si deban antara kami berdua. Tapi besada malam si rasa terpaksa angkat, kami terpaksa berpisah. Saya betul-betul merasa kehilangan. Ketika laku si rasa indah kujalawas. Biasa waktu si bayangkan sesekala diangkat berni, ia akan hilang. Jela terbayangkan aku, juga aku banci ngasuk berpisah rahsia. Enda usur terjadi apabila terjadi perpisahan antara kita, sisa redar. Emak kepurung bagaimana betapa indahnya. Kita banci, sada sepulikun ukurna. Ndai jenda siobekan firman Tuhan katakan bahwa kita harus berjaga-jaga. Bahwa sada masa kita harus mengalami satu perpisahan. Sada masa kita harus mengalami perpisahan. Jangan perpisahan enda, perpisahan yang kekal.